rakan bandum peucinta ulama. Ca'e lôn kisah Teungku Chik Glé Meulinteung, makam wali sikureueng nyoe di Keumala. Abad ke-15 dilée yoh jameun, masa keurajeuen Iskandar Muda. Gampông U Gadeng bak Glé Meulinteung, 100 aneuëk rinyeun jak bak kubu aulia. Bak tokoh gampông lôn tanyong-tanyong, nyang syahid disinan soe nan ulama. Seujarah ka treb ka 500 thon, saksi nyang muphom payah tamita. Waled Bukhari nyang jaga makam, na keuteurangan Abu Diwaila. Alhamdulillah, berjalan 3 buleuen lôn tuan khadem, tari kebersamaan, masyarakat Keumala nyoe sangat-sangat mendukung, yang alhamdulillah, trohlah perwakilan daripada Abu Waila yang ka pernah geukalut 15 thon, geujak peugah nan, sehingga kamoe menerima dengan lapang dada. Gobnyan geutuléh nan secara keikhlasan peutunyok daripada gurée geuh. Yang pertama, blah u barat, Teungku Chik Sulaiman bin Armia Arabi. Kadang peue kamoe nyang tingkat muda lôn, kadang bak ureuëng tuha gampông biasa itu pun. Nibak siuroe calitra gobnyan, na troh rombongan murit Abu Diwaila. Abu Waila jameun geukaluet disinan, na 15 thon sinan gobnyan geutapa. Bak Waled Bukhari geubi keuteurangan, nyang syahid disinan geuseubut nama. Makam rot barat Teungku Chik Sulaiman, rot timu lheueh nyan Teungku Basyaruddin bin Armia, Teungku Syekh Amiruddin putra Teungku Chik Sulaiman, dua cucoe gobnyan Teungku Fadlon ngon Teungku Furqan Muda. Teuma nyang laén, wallahu alam, nyang syahid disinan bandum aulia. Teungku Chik Glé Meulinteung haba lôn karang, le murit gobnyan di Aceh Raya. Cuman keuramat Teungku Glé Meulinteung nyan jeulaih. Bak watée dikeuneuk peugét irigasi nyang geuteungeut phok glé nyan. Watée keuneuk phok glé, nyoe lôn deungoe cit lôn hana meukalon. Trok awak kafé dijak plè minyeuk bensin bak kuburan dikeuneuk tot. Jadi meunyoe tot nyang ka tutong ka hana keuramat, dikeuneuk phok glé nyang pinah beugét. Tapi ha, hana hu apui. Teungku Chik Diribée nyan murit gobnyan, ulama besar Teungku Daeng Mansur nama. Gobnyan keuramat keuheundak Tuhan, Kuh Lueng Rubée yoh nyan ngon tungkat aulia. Na cerita berkembang lam masyarakat, Teungku Basri geukueh Lueng Bintang geutarek tungkat. Ya. Ha, bukai lôn, inoe lôn buka. Makna geutarek tungkat, kon berarti lé geutarek tungkat jeuet keu lueng. Gobnyan geujak ikeue geupeugah nyoe rot noe ka kueh. Geukueh tungkat, likot ikueh lé ureueng. Kon makna deungon geukueh tungkat nyan jeuet lueng kon. Teungku Chik Dirubée watée geuwoe jalan u Galée Kuhong Rubée geupeugah saboh lueng. Meunyoe bak kamoe jameun geupeugah lé ureueng chik geukueh tungkat, hai jameun tuan manyak. Ha, tapi nyang seubeunarnya geukueh. Pakat ureuëng gampông Kueh Ladong, trok sampoe u Rubèe keudeh. Nyang rot blah deh krueng, nyan lom Rubèe. Nyang blah noe krueng, nyan lom Mintang nyang teungoh ipeugah. Jadi, ureuëng gampông nyan geupakat Kueh Ladong di Teungku. Hana peureulée ié. Sehingga sinan dong inoe mon toe meunyoe lôn 18 aneuk namiet. Teungku Chik Pasi Waido nan Teungku Abdul Salam. Pih murit gobnyan meugah di Sumatra. Geuhue ngon tungkat buka lueng bintang, ngon keundak Tuhan troh simpang tiga. Jadi, keu meuninggai teuh, geupeugah lam seujarah, geuhom tungkat gohlom meuninggai. Juga mana? Nyoe soe nyang teumé pat nyang tungkat lôn keunan nyang teumiyueb lôn. Deungon syarat neumé bék neupeuduek-peuduek. Jadi, keumudian geumé, watée geumé, bahkan na ateueng blang nyang leumiek geupeugah nyoe bék neumé teunoe leumiek. Sampoe uroe nyoe, meunurot hasil gurée nyang ka lheueh nyan leumiek. Jadi, geuintat keunoe tadi bak geupeuduek, hai geumé lé geupeuduek. Lé geucok, geucok dari peuduek nyan geugrak, ada geugrak geumé, teuma geumé ka leupui. Nyang nyata, teuh keunoe bang buka hana lé tungkat gai nyang na nyang tinggai bunoe nyan keu Cukôp le jasa dua ulama nyan, geubuka lueng blang lam sikleb mata. Teungku Dayeng Mansur di Rubèe Makam, Teungku Abdul Salam di Pasi Kubu Aulia. Tiep uroe sabé dua makam nyan, ramé kunjongan ureuëng meudoá. Nyang syiar agama masa peunjajahan, gobnyan dikeunal trok u Malaya. Le Kubu Aulia di Aceh Pidie, geutanyoe leustari keu teumpat wisata. Teumpat wisata nyang berislami untuk generasi penerus bangsa. Oh noe keuh haba kisah lôn rawi, meu'ah laju lé nyang beda haba. Akhirul kalam, haba lam ca-e, le that di Pidie Kubu Aulia.